Cicatriz de una cesárea es una parte crucial del proceso de recuperación después del parto. Si bien la mayoría de las cicatrices de cesárea sanan sin problemas, es fundamental estar alerta ante posibles signos de alarma que podrían indicar complicaciones. Enrojecimiento excesivo, supuración o secreción. Dolor intenso, hinchazón persistente, fiebre, dificultad para moverse. La mayoría de las complicaciones de la cicatriz de cesárea pueden tratarse eficazmente cuando se identifican temprano. Tu salud y bienestar son una prioridad durante el proceso de recuperación.